Haabersti linnaosavalitsus on varasematel aastatel turvapatrulli suveks appi palganud, aga praegu on eriolukord tingis abivajaduse just reeglite rikkumiste ja vandaalitsemiste pärast. Politsei ja munitsipaalpolitsei loomulikult küll patrullivad linnaosas, aga on päris selge, et need ressursid on hakanud hajuma. Neid küsimusi on tekkinud järjest rohkem, alustades sellest, et kaks ja kaks reeglit järgima peaksid inimesed, poodide külastused, piir ja kõik edasi. Et seetõttu otsustasimegi, et turvafirmat oleks Haaberstis vaja kontrollima just neid kohti, mille osas me oleme saanud väga palju tagasisidet, kus inimesed kipuvad rikkuma eriolukorra reegleid. Aga lisaks ka, kus kipub olema vandaalitsemist rohkem, kus on graffiti tegemist ja just sellised kohad ka turvafirma nüüd valve alla on võtnud. Pühadehõngulisel nädalavahetusel eriolukorraga kehtestatud piiranguid üldjuhul ei rikutud. Probleeme tekitasid alkoholi liigtarvitajad. Põhiline on ikkagi see, et mingi seltskond kuskil avalikus kohas tarbib alkoholi. Põhiliselt sellised on siin samas nii-öelda tiigi juures, kus on hea rahulik istuda või siis suuremate kaubanduskeskuste ümbruses. Aga need saavad ka tunduvalt rohkem meie poolt tähelepanu ja siia maanime nagu probleeme ei ole tähendanud. Kuigi esialgu on turvaekipaaž appi palutud kuni 10. maini, võib koostööga pikeneda vastavalt eriolukorra kehtimiseni. Tuleb tunnistada, et kui nüüd ilusad ilmad jätkuvad ja tulevad veel ilusamad ilmad, siis võib eeldada, et inimesi hakkab rohkem käima väljas, kogunema ka siin samas amfiteatris, mis on justkui suletud, aga kus inimesed jätkuvalt käivad. Et sel juhul tuleb ka turvafirma lepingut pikendada tõenäoliselt. Üheskoos loodetakse, et turvafirmast on tänases eriolukorras abi nii linnaosavalitsusele, munitsipaalpolitseile kui ka politseile.